Evet arkadaşlar, BİM'e gelen yeni kablosuz hoparlör, Bluetooth hoparlör, Freesound, High Bass, Outdoor Rock. Şimdi bunu inceleyeceğiz. Aldık, daha paketini açmadık. Hemen paketini açalım. Açamıyoruz. Hemen açalım abilerim. Evet abiler, yavaş yavaş açıyoruz. İnceleme videosu uzun aradan sonra. Evet, hoparlörümüz bizi karşıladı. Bayağı ağır abilerim. Çok da güzel bir malzemesi var. Yapısı var. Çok sağlam. Şimdi bunu deneyeceğiz bakalım. İçinden ne çıkıyor? İçinden bir adet AUX kablosu. Bir adet böyle bir ip çıkıyor. Bir yere asabilmeniz için, burada da görüyorsunuz zaten. Bir adet de USB, micro USB şarj kablosu çıkıyor abilerim. Şöyle bir açalım. İnşallah gücü vardır dedim. Varmış. Evet abiler. Şimdi hoparlörümüze bağlanıp bir deneme yapalım. Hoparlörümüz dursun öyle. Ben diğer telefonumdan hemen Bluetooth'u açıyorum. Abilerim, arkadaşlarım, BİM'de satılan kablosuz hoparlörler genellikle A101'e oranla daha kaliteli oluyorlar. Bilginiz olsun. Ona göre alışveriş yaparsınız. Yani BİM'dekiler bir tık daha kaliteli oluyor. Evet, hala telefonumun bulmasını bekliyorum. Evet, bağlandık. Şimdi hemen bir video açalım. Bir bas videosu açalım mı? Bir bas videosu açalım. Şunu şöyle koyayım ben. Şöyle de tanıtayım. Abilerim, yapısı çok güzel. Yapısı çok güzel. Çok şık. Çok kaliteli. Yani dayanıklı bir malzemesi var. Bir şarkı açalım. Çünkü bas güçlendirilmiş Bluetooth hoparlör diye geçiyor. Sesi çok güzel. Sesi çok güzel ve çok yüksek. Şöyle güzel bir müzik duysun. Fevkaladenin fevkinde. Let's start she in the club, she dancing for dollars. She got a thing for the look, baby, this is simple, you can't see. You fucking with me, you fucking with a P.I.M. İnşallah telif yemeyiz bunlardan. Üstünden de böyle basılı tuttuğunuz zaman sesini kısıyor. Basılı tuttuğunuz zaman sesini açıyor abi. Buradan videoyu durdurup, YouTube'dan açtığınız takdirde videoyu durdurup tekrardan oynatabiliyorsunuz. Alınır. 49 lira fiyatı var. Bence bu hoparlör için 49 lira bedava. Bedava.
Tavsiye edilir. Çok kaliteli. 6 saate kadar pil ömrünün dayandığını söylüyor sistemde. 6 saate kadar dayanabiliyor. Bence güzel, alınabilir. 49 lirada bir şey değil. 49 lirada bir şey değil. Bilginiz olsun. Suya, toza. Bakın ben bunu okumamıştım. Suya ve toza, darbeye dayanıklı. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kusura bakmayın, öksürdüm. Beni izlediğiniz için ben teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen daha böyle güzel videoların gelmesi için, böyle tam incelemeli güzel videoların gelmesi için kanalıma abone olun. Bana destek olun. Burada bir yeri var. Muhtemelen şarj yeri. Evet abiler, burada. Micro SD kart girişi, USB bellek girişi, şarj girişi ve aux girişi. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Bence fiyatına göre fiyat performans canavarı diyebilirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.